פיין, איז די מעשה אזוי, אונז האלטן מלכים ב' פרק י"ב, סאו אונז זעמיר געווען, אונז זעמיר געווארן אינטראדוסט צו יואש, יואש, יא, די יונגעלע, די קליינע בעיבי, געבוירן, באהאלטן אין די קדשי קדשים, חדר המיטות, זעקס זיבן יאר, משה האט געמוטשעט וויאזוי איך ווייס ער איז געווען זיבן יאר אלט ווען ער איז געווארן קעניג, און היינט גייט מען אנהייבן מיט די פסוק בן שבע שנים יואש במלכו. סאו, דא האט מען געדענקט די מעשה, איז געווען יהוידע הכהן'ס ווייב, יהושבע האט זי געהייסן, זי האט אים געראטעוועט מיט די מינקת, זי האט אים באהאלטן אין א חדר המיטות, וואטעווער דעט איז, און ער איז ער האט אויפגעוואקסן אין די בית המקדש זעקס יאר, נאכדעם האט יהוידע הכהן גדול פערסענעלי גענומען רעספאנסיביליטי פאר די אפרייזינג, און עתליה די מרשעת איז געשטאנען דארט, זי האט געזאגט קשר קשר, איז דא א קאנספירעסי, דאס איז נישט דאס איז שיעור, דאס נעמט מען פון דארט, וואס בעטן שמעון און ער האט מסתמא גענומען איינס. בקיצור איז יא מען האט איר געהארגעט און שוין. יעצט לאמיר זעהן ווי איז אזוי אינטערסאנט. וואס איז געווען מיט יואש'ס מלכות ווייסט מען נישט צופיל, מען ווייסט די מעשה, די מעשה איף איט סאונדס פאמיליער איז ווייל דאס איז די הפטורה פון שבת שקלים און קען זיין דו געדענקסט עס פון דארט. בשנת שבע ליהוא מלך יואש, סאו אין די זיבעטע יאר וואס יהוא איז געווען קעניג, יא עגעין, מען גייט דאך די פאוקל פוינט טאנצט מען הין און צוריק, איז געווען יהוא, זיבן יאר אריין אין יהוא'ס מלכות, יהוא דארט, יא יהוא וואס האט געהארגעט יא גאנץ בית אחאב, די זיבעטע יאר פון זיין מלכות האט, פארוואס בשנת שבע? יהוא איז נאך מלך יעצט? אוודאי איז ער נאך מלך. טראכט אריין, עתליה, ווען איז זי געווארן מלכה? ווען יהוא האט געטון אלע זיין דעמעדזש, רייט? ווען יהוא איז געגאנגען געהארגעט איר זון, און די גאנצע משפחה מיט יעדעם איינעם, האט זי געטראפן א פאוער וועקיום, און זי האט זיך דארט אריינגעשטעלט, און זי האט געהארגעט יעדעם איינעם, און יענץ איז געווען ווען יואש איז געווען איין יאר אלט. סאו נאטירליך, די זיבעטע יאר פון יהוא איז די זיבעטע יאר פון יואש. מינינג, יואש איז זיבן יאר אלט ווען יהוא איז זיבן יאר קעניג. ביוטיפול. יהוא האט אלעס געטון אין איין יאר די ערשטע די גאנצע. די ערשטע תקופה, יא, ממש די ערשטע פאר טעג סענס פון די ערשטע פאר וואכן. בשנת שבע ליהוא מלך יואש וארבעים שנה מלך בירושלים, wow, ער קעניג זייער לאנג, ער איז נישט די לענגסטע פארשטייט זיך, אבער ארבעים שנה איז א לאנגע צייט, דוד איז קעניג פערציג יאר, שלמה איז קעניג פערציג יאר, ס'איז א שיינע נאמבער זיין קעניג פערציג יאר. ניין, יואש גייט זיין קעניג פערציג יאר, ושם אמו צביה מבאר שבע, צביה איז א שיינע נאמען, צביה מיינט יעדער איינער ווייסט א צבי, צבי איז נישט קיין הערש, כידוע, א צבי איז א געזעל, א הערש איז א דיר, א איל, נישט צו קאנפיוזן מיט א איל וואס דאס איז א רעם. יא. אילה שלוחה, יא, סאו נפתלי איז א הערש. איז די ריכטיגע נאמען וואלט נישט געדארפט זיין נפתלי צבי, ווייל נפתלי איז נישט קיין צבי, נפתלי איז א איל. ס'איז נפתלי הערש. נפתלי הערץ איז מער א עקסעפטעבל נאמען פאר א פעדענטיק דאס נפתלי הערץ קראצט ווייניגער נפתלי צבי קראצט מיך אביסל. ווייל א נפתלי איז נישט קיין צבי א נפתלי איז א איל. ווייל דורכאויס רשי מוטשעט זיך שוין מיט דעם. רשי אין חולין, די גמרא אין חולין זאגט אז דא אז דא אז די חילוק צווישן א צבי מיט א איל איז אז אז א איל'ס הערנער זענען ברענטשי און נישט א צבי. זאגט רשי, אה, איז ס'קען נישט זיין וואס אונז רופן מיר א הערש. בעיסיקלי ווייל דעמאלטס האט מען שוין גערופן א צבי א הערש, און רשי מוטשעט זיך אז למעשה ווייל די חילוק איז ענטלערס, געזעלס האבן נישט קיין ענטלערס, דיער האבן ענטלערס. איז רשי זאגט, אקעי, סאו בעיסיקלי אונז רופן א הערש א צבי, איז נישט אמת. סאו זעהסט שוין דעמאלטס, יא ס'איז דא א ענליכע זאך מיט תוס' וועגן איגל, תוס' זאגט אויך אין חולין אז דאס וואס מען רופט נשר איגל קען נישט זיין ווייל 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 די גמרא געבט סימנים ווי וואטעווער איז דא סימנים וואס וואס יא זעהט מען שוין בקיצור על כל פנים דאס אז אבער די אמת די אמת'ע אמת ווען עס קומט צו נשר איז דא ראיות אין תנך אין יחזקאל למשל אז נשר מיינט א גרויסע פייגל און פינישט. נשר מוז נישט נאר מיינען א וואלטשער, ווייל ווייל ס'איז דא סימנים וואס שטימען דווקא יא מיט א איגל און נישט מיט א וואלטשער. סאו, ניין. יא, גערעכט. אייט איז, פעליקס מיין איך טענה'ט אז אייט איז איז א איגל און נשר איז א וואלטשער. אבער ניין. איז. רעד נאכאמאל, רבי סעדיה גאון זאגט זיכער אז א נשר איז א גריפין וואלטשער, און אזוי לערנען דאס פיין. ווי ווי זעמיר דא געקראכן? אה! אונז זעמיר דא פארקראכן וועגן צבי, איך האב אמאל געמאכט א ליסט פון אלע מענטשן אין אין תנך וואס האבן נעמען פון חיות. די ליסט איז לענגער ווי דו מיינסט. מסתם דרייסיג מענטשן אין תנך וואס איך האב געמאכט קענט מאכן א ליסט. און און איז זייער אסאך. מין גיי אמאל טראכט עס צו זעהן רחל און דבורה און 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 זאב איז דא א דזשענעראל פון מדיין, עורב איז דא א דזשענעראל פון מדיין, פלטי בן ליש'ס טאטע געהייסן ליש, בקיצור, וועסט אנהייבן גיין וועסט אנהייבן טראכטן וועסטו זעהן ס'דא זייער זייער אסאך מענטשן אין תנך וואס הייסן נאך חיות, כשר'ע חיות, טרייפענע חיות, ווייל כ'מיין די חיד"א אויף א פלאץ, אפשר אין מעגל טוב, כ'געדענק נישט ווי, האט טענות אויף די אשכנזים, זיי האבן זיך נעמען טמא'נע חיות, בער, וואלף, איז אינגאנצן נישט דאס, וואס גיבט א איד א נאמען בער און וואלף, סאו. למעשה, איך זאג, ס'איז שוין דא. בנימין זאב יטרף, מען זעט עס איז שוין. בנימין זאב יטרף הייסט נישט וואלף, ער האט נישט די נאמען פון א חיה טמאה. אבער עגעין, דבורה, א דבורה איז נישט כשר. און דבורה איז די נאמען פון א שופטת. און פלטי בן ליש'ס טאטע איז האט געהייסן ליש, רייט? ער געהייסן די נאמען פון א לייב. וכהנה וכהנה. על כל פנים, יעצט אויפן קאפ קען איך נישט, האב איך געמאכט א ליסט, כ'מיין ס'איז געווען עטליעסט צוואנציג, פינף און צוואנציג מענטשן. איינער פון די, יעצט האב איך עס דערמאנט, ווייל איינער פון די מענטשן אויף מיין ליסט איז געווען צביה, אז יא, ס'מיינט א געזעל, א צבי. פיין. ויעש יואש הישר בעיני ה' כל ימיו, יואש, ווער האט אים אויפגעצויגן, ווער האט אים מגדל געווען? יהוידע הכהן. איז איז יואש האט געטון הישר בעיני ה' כל ימיו, אשר הורהו יהוידע הכהן, דאס וואס יהוידע הכהן האט געטון האט ער האט ער האט ער האט ער געפאלגט. יעצט, דא איז דא א גראבע אתנחתא אונטער כל ימיו. פשט איז אזוי, כל ימיו האט ער געטון וואס יהוידע האט געזאגט, כל יהודה, כל ימיו האט ער געטון הישר בעיני השם, אזוי ווי יהוידע האט געזאגט. אבער רש"י איז מעורר, און אויב מ'קוקט אריין אין דברי הימים ווערט עס מורא'דיג אבוויעס, און ביי די וועי, נארמאל האב איך נישט ליב, מיין איך אזוי, ס'איז זיכער, לשלימות הענין ווען מ'לערנט ספר מלכים דארף מען לערנען מלכים, דברי הימים און ישעיה, אדער ירמיה, הואעווער די נביא מקביל צו יענע תקופה איז, ביי די וועי די היינטיגע אדער די נעכטיגע דף היומי, אונז זעמיר אביסל נישט בסדר, איז ממש, איז אויכעט איז א פרשה וואס ווערט מבואר דורך מלכים און ישעיה און פארשידענע זאכן. על כל פנים מעשה בשבנא הסופר מיט חזקיהו המלך. אין עני קעיס, דא איז דער פסוק, לאמיר דערמאן מיך צוריק קומען צו די אתנחתא, אקעי? באלד, פאר מען ענדיגט, צוריק צו קומען די אתנחתא. סאו, יואש איז א צדיק. ישר בעיני השם. רק הבמות לא סרו, עוד העם מזבחים ומקטרים בבמות. אקעי פיין, ווי גוט ווילסטו עס זאל זיין, ער איז וואויל, ער איז גוט, ער איז הייליג, עס איז אלס בסדר, נאר די במות, דאס האט ער נישט, דאס איז ער נישט פטור געווארן פון. הייליגע במות פארן אייבערשטן. במות פארן אייבערשטן, פארשטייט זיך, יא. איז ויאמר יואש. He didn't eradicate it or he was guilty himself? נא נא נא, he didn't, he didn't, ער האט נישט חרוב געמאכט די במות. ויאמר יואש אל הכהנים, כל כסף הקדשים אשר יהיה בבית השם, כסף עובר, איש כסף נפשות ערכו, כל כסף אשר יעלה על לב איש, להביא בית השם, יקחו להם הכהנים איש מאת מכרו והם יחזקו את בדק הבית לכל אשר ימצא שם בדק. אקעי. מען גייט דארפן זאגן די פסוקים נאכאמאל נאך מ'איז מסביר וואס דאס מיינט. און דאס איז אז ס'איז דא דא א פראבלעם. די פראבלעם איז אז עתליה איז געווען דא א קווין פאר זיבן יאר, זעקס יאר, און אין די זעקס יאר האט זי חרוב געמאכט די בית המקדש, ממש חרוב געמאכט, די גאנצע זאך, ס'איז געווען נאכגעלאזט און אויב ס'איז נישט געווען נאכגעלאזט איז געווען דעליבערעטלי חרוב געמאכט, ס'איז געווען, ס'איז געווען ממש א דיזעסטער. ובכן, יואש איז א צדיק, און יואש איז דאך דא, ס'קען זיין, לכאורה, יואש איז אויפגעוואקסן אין א בית המקדש, און יואש האט געזען ווי נאכגעלאזט, און קען זיין יואש מיט דעם וואס ער איז אויפגעוואקסן אין די בית המקדש האט א עקסטערע געפיל פאר די בית המקדש. און ממילא יואש וויל פיקסן די בית המקדש, זיין שטיף טאטע בעצם קען מען אים רופן איז יהוידע, רופט ער אריין יהוידע מיט אלע כהנים און ער זאגט הערטס מיך אויס, מען דארף פיקסן די בית המקדש, נישט בסדר, די בית המקדש קען נישט זיין אזוי נאכגעלאזט, און וואס גיימער טון, איז די איז דא איז דא אזוי, ס'דא פארשידענע אינקאמס וואס איז דא פאר די בית המקדש, און דאס איז די מחצית השקל, מחצית השקל למשל איז א אינקאם וואס יעדע איד האט א מצוה צו געבן, דאס רופט ער דא כסף עובר, יא, כסף קדשים אשר יהיה בבית השם, יא, כל כסף קדשים, דאס איז א כלל, פרט איז אזוי, למשל כסף עובר, איז א נאמבער וואן, כסף עובר די מחצית השקל, העובר על הפקודים, מחצית השקל בשקל הקודש, סאו כסף עובר, יעדע איד געבט א מחצית השקל, יעצט וואס טוט מען מיט די מחצית השקל? נארמאל, אונז ווייסט מען על פי הלכה קויפט מען מיט דעם די קרבנות, יא, קרבנות ציבור, די אלע זאכן וואס מען טוט, דאס איז וואס מען טוט מיט תקלין חדתין, תקלין ותיקין, דאס איז וואס מען טוט מיט די מחצית השקל. סאו מחצית השקל איז א אינקאם, אינקאם נאמבער וואן. אינקאם נאמבער טו איז, א מענטש זאגט, ערכי עלי, יא, די פרשה פון ערכין אין די תורה, די גאנצע פרשה פון ערכין אין די תורה, יעדע מענטש אין די תורה האט א סעט וועליו, מען האט געלערנט אין דף היומי נישט צו לאנג צוריק וועגן דעם, יעדע מענטש אין אין די תורה האט א סעט וועליו, און אויב ער זאגט ערכי עלי, יא, אנהייב די מסכתא ווען מען זאגט ערכי ווען מען זאגט דמי, אבער כמובן איינער זאגט ערכי עלי אדער ערך פלוני עלי, איז אויב יענער איז א זכר א נקבה די עידזש יענע עידזש, יעדע מענטש האט א סעט וועליו. יעצט, סאו דאס זענען פארשידענע כסף קדשים, דאס איז ממונות'דיגע הקדש, איז די עצה וואס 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 יואש שטעלט אהער איז אזוי, יעדער כהן האט דאך דער איד וואס געבט אים זיין, יא, פדיון הבן, יעדער איינער האט א כהן וואס ער מוז געבן פדיון הבן, רייט? מיין שווער למשל איז א כהן, סאו איך דארף נישט מאכן קיין פדיון הבן, מיין שווער איז א כהן, אבער אבער ווען ס'איז דא מתנות כהונה, גלייב איך, יא, מיין שווער, מיין שוואגער, מיין פעטער, יא, ס'איז דא א גאנצע משפחה, יא, איינער וואס האט א חבר, איינער וואס האט א רב א כהן, וואטעווער ס'איז, סאו ס'איז דא מענטשן וואס זיי האבן כהנים וואס זיי קענען גוט, און דאס איז איש מאת מכרו, ס'איז דא א גאנצע סוגיא פון מכירי כהונה, מתנה מועטת, לומדישע סוגיות, נישט פאר אונז יעצט, על כל פנים איז אזוי, די עצה איז, דו ביסט דאך א כהן, ענק, נישט איר, נישט דו, יעדער דא אין די רום וואס יואש האט אריינגערופן זענען כהנים, ענק אלע כהנים האבן ענקער מענטשן וואס געבן ענק זייער מחצית השקל'ס, וואס געבן ענק זייער ערכין וואס זיי האבן זיך אונטערגענומען אויף זיך, איז ממילא איז אזוי, ביז יעצט וואס מען פלעגט טון איז, מען פלעגט עס אריינברענגען, מען פלעגט קויפן קרבנות, מען פלעגט קויפן כלי שרת, וואטעווער מען פלעגט טון מיט דעם, יעצט די גאנצע געלט גייט מען אינוועסטן, נעם די געלט, און די גאנצע געלט גייט צו פיקסן די בית המקדש, דעטס איט, נאר צו פיקסן די בית המקדש. וואס איז מיט קרבנות? פרעגט דער רד"ק וואס איז מיט קרבנות? זאגט דער רד"ק א געוואלדיגע א געוואלדיגע אינטערעסאנטע נקודה, זאגט דער רד"ק וואס איז די גאנצע פראבלעם דא? די פראבלעם דא איז אז זיבן יאר האט עתליה נעגלעקטעד די בית המקדש, איז לכאורה זיבן יאר איז נישט געווען קיין אינקאם פון מחצית השקל אדער פון כסף ערכין איז גארנישט געווען, איז ס'דא דא א גרויסע סורפלוס די יאר איז דא גענוג אז פון די נייע יאר זאל מען קענען קויפן אלע קרבנות וואס מען דארף, און ס'איז דא זיבן יאר ווערט פון מחצית השקל און כסף ערכין וואס עטץ גייטס ארום, זאגטס פאר אלע ענקערע מכירי כהונה, זאגט פאר אלע ענקערע מענטשן אז מ'איז דא צו קאלעקטן, און ס'גייט קומען אלע חובות פון אלע יארן, יעצט אקעי נישט יעדער מענטש גייט צאלן, אבער גענוג אידן ווילן יא צאלן זייער חוב וואס קומט פאר די בית המקדש, זיי זענען יא והארץ שקטה, די עולם איז גרעיטפול אז עתליה איז שוין נישט דארט, און ממילא איז דא גענוג געלט, און די עצה איז, נעמטס אלע געלטער, ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו, נעמטס אלע געלטער, לאמיר ליינען די פסוק אינעווענדיג, זאגט ער אזוי, זאגט דער קעניג אזוי, ויאמר יואש אל הכהנים כל כסף הקדוש אשר מושיב בית השם, וואס דאס איז כסף עובר איז איינס, איש כסף נפשות ערכו איז די צווייטע מין געלט, כל כסף אשר יעלה על לב איש להביא בית השם נדרים ונדבות, וואס וואס זאל נאר זיין, יקחו להם הכהנים איש מאת מכרו, והם יחזקו את בדק הבית, וואס מיינט בדק הבית? בדק הבית מיינט ווי עס איז צובראכן, בדק מיינט צובראכן, איז זיי גייען פיקסן די צובראכענע זאכן אין די בית, לכל אשר ימצא שם בדק, ווי מען גייט טרעפן א קרעק, ווי מען גייט טרעפן זאכן וואס מען דארף פיקסן, גייט מען דארט אינוועסטן און מען גייט עס פיקסן. וואס איז געשען? גארנישט. דאס איז געשען. ויהי בשנת 23 למלך יואש לא חזקו הכהנים את בדק הבית. ס'איז נישט געשען. ניין, ס'מוז נישט זיין אז ס'איז געווען א לאנגע צייט. מיענינג, ס'שטייט נישט דא ווען די ערשטע הוראה איז געווען. ס'מוז נישט זיין ס'איז געווען מער ווי א יאר פריער אדער צוויי יאר פריער. כ'מיין, ס'מוז נישט. ער האט געגעבן א הוראה, ס'האט נישט געארבעט. ווי לאנג ס'איז געווען? איך ווייס נישט ווי לאנג ס'איז געווען. אקעי, איז יעצט פארוואס נישט למעשה? פארוואס נישט איז א גוטע קשיא, די פסוק זאגט נישט פארוואס נישט. פיין, השערות איז דא גענוג און נאך. יעצט איז די רד"ק זאגט אז די רד"ק זיצט די רד"ק זאגט אז די כהנים האבן געהאלטן די געלט ביי זיך ווייל זיי האבן געווארט אז ס'זאל זיין מער געלט, און למעשה איז גארנישט געשען ווייל די געלט איז געבליבן דארט, און איך ווייס נישט צו מער געלט איז אריינגעקומען, בקיצור ס'איז גארנישט געווארן פון די גאנצע מעשה. פיין. ויהי בשנת 23 למלך יואש לא חזקו הכהנים את בדק הבית, ויקרא המלך יואש ליהוידע הכהן אל הכהנים, ויאמר אליהם מדוע אינכם מחזקים את בדק הבית. וואס איז דאס? מ'האט דאך געשמועסט אז מ'גייט דא פיקסן די בית המקדש און ענק טוען עס נישט. ועתה אל תקחו כסף מאת מכריכם. געענדיגט די גאנצע מעשה. כי לבדק הבית תתנוהו. נארמאל, ביז יעצט האט מען פארשטאנען אזוי. די, יעדע כהן נעמט געלט פון די מחצית השקל וואס ער באקומט פון זיינע מכירי כהונה, און די, און און די ערכין געלט און די נדרים ונדבות. פיין, איז דער כהן האט געמאכט די חודש צוויי דריי טויזנט דאלער פון אלע די געלטער. ער נעמט די געלט, ער קויפט מיט דעם גראסעריס, ער קויפט מיט דעם זאכן, ער שרייבט אראפ אין זיין ביכל אז ער איז שולדיג פאר פאר די בית המקדש כך וכך געלט. למעשה איז די געלט איז פארלוירען געווארן, ס'איז גארנישט געווארן. זאגט ער אים, איך האב עס געענדיגט מיט די גאנצע מעשה, קיינער נעמט שוין נישט קיין געלט. מען גייט מאכן די געלט זאל גיין straight צו די בית המקדש. וויאזוי גייט מען דאס טון? איז וואס ער האט געזאגט איז, נעם עס נישט פאר זיך, נעם עס, לייג עס אוועק אין די זייט, און ברענג עס צו די בית המקדש ווען דו קומסט אין בית המקדש. דאס האבן די כהנים נישט מסכים געווען צו טון. מען קען נישט האבן געלט קדשים אינדערהיים, איך האב נישט קיין כח פאר די גאנצע ערב. איז וואס מען האט דא געמאכט איז אזוי. וואס? ניין, איז ניין, דעמאלטס אויב די סיסטעם איז געווען לכתחילה אויסגעשטעלט אנדערש, אז מיניג איך קען עס נוצן, איך מעג עס נעמען פאר זיך און נאכדעם גיי איך גיי איך צאלן פאר די בית המקדש, פיין, יעצט זאל שיק מיך א bill און ווען ווען דו וועסט ווייזן דו האסט געפיקסט וועל איך צאלן, דו ווייסט דאך ווי די זאכן גייען. דאס איז נישט קיין conducive situation. So וואס גייען מיר דא טון? So וואס מ'גייט טון איז אזוי. לבדק בית די, לייג עס אוועק פאר די בדק בית, ניין, ויוסי הכהנים, די כהנים האבן מסכים געווען איז אזוי, לבלתי קחי כסף מאת העם, און לבלתי חזק בדק בית, ביידע נישט, meaning אזוי, איך נעם נישט קיין געלט פון קיין מענטשן, אבער איך fix, איך וויל נישט זיין responsible, איך וויל נישט נעמען, לאז מיך אפ מיט די גאנצע מעשה. אבער זיי האבן געוואלט העלפן, און וואס גייען מיר טון, meaning ויוסי איז משמע אז זיי האבן יא געוואלט טון, יא ויוסי משמע איז אז זיי ווילן יא. קיצור, איז למעשה וואס שטעלט זיך דא דא אויס איז אז די כהנים האבן, ניין, בקיצור, די כהנים האבן מסכים געווען אז זיי גייען נישט נעמען און דאס איז געבליבן גארנישט, כנ"ל, יא, ויוסי הכהנים לבלתי קחת כסף מאת העם ולבלתי חזק את בדק הבית. און יעצט איז דא א פראבלעם, וואס זאל מען טון? מנהג אזוי, וואס איז דא געשען? דא געשען איז אזוי, יואש קומט אריין אין בית המקדש, בית המקדש איז א חורבן, מען דארף עס fix ן, ס'איז neglected. ער רופט אריין די כהנים און זאגט אזוי, נעמטס געלט, נעמטס וויפיל, פון וועם דו קענסט נעמען נעם געלט, נעם געלט פון מחצית השקל'ס, נעם געלט פון נדרים ונדבות, נעם געלט פון ערכין, פון וואס דו ווילסט, נעם געלט פון איבעראל. נעמטס די געלט, שרייב אראפ וויפיל ענק האבן גענומען, און נאכדעם ענק וועלן געבן די amount פאר די בית המקדש. וואס איז געשען איז זיי האבן גענומען די געלט, און זיי האבן אראפגעשריבן, און עס איז נישט אנגעקומען. האט מען געמאכט okay, no more נעמען געלט. meaning אזוי, נעם יא געלט, אבער נישט נעם געלט און שרייב. נעם געלט, לייג עס אוועק אין א פושקע און ברענג עס אין די בית המקדש. דאס האבן די כהנים געזאגט, אונז זעמיר נישט, דו ווילסט, איך וויל נישט גארנישט. איך וויל נישט זיין involved, זיי האבן נישט געוואלט קיין איין part פון די גאנצע מעשה. און וואס יעצט? איז די עצה געווען אזוי, ויקח יהוידע הכהן ארון אחד, האט גענומען א שאפע, ער האט גענומען א box, האלצערנע box, ויקב חור בדלתו, ער האט געמאכט א לאך אין די top, ויתן אותו אצל המזבח מימין בבוא איש בית השם. So אויף די רעכטע זייט ווען איינער קומט אריין אין בית המקדש לעבן די מזבח, אויף די רעכטע זייט פון די מזבח איז געווען א ריזיגע פושקע פון האלץ, און ונתנו שם הכהנים שומרי הסף את כל כסף המובא בית השם. איינער קומט אריין אין די בית המקדש ברענגען א קרבן, און ער זאגט by the way די לעצטע זיבן יאר האב איך נישט געצאלט א מחצית השקל'ס, און איך האב א ערכין, און איך האב א נדרים ונדבות, און איך האב צו הונדערט מאל ר' מאיר בעל הנס איך האב צוגעזאגט און איך האב פארלוירען זאכן, בקיצור איך האב א איך האב 3000 דאלער ווערט פון קדשים, ווערט פון הייליגע געלט, so אנשטאטס די כהנים זאלן עס נעמען, אה, מען נעמט עס און מען לייגט עס אריין אין די פושקע, that's it, אזוי איז עס דא, ס'איז אין די בית המקדש, ס'איז safe, ס'איז א מחיה, beautiful. ויהי כראותם כי רב הכסף בארון, און וואס איז געשען ווען ס'האט זיך אנגעפילט, ויעל סופר המלך והכהן הגדול, און די כהן גדול מיט די סופר המלך, so דאס איז דא צוויי מענטשן, די גמרא לערנט דא ארויס כל מיני הלכות הלכות צדקה, איז ביידע פון זיי זענען געגאנגען ויצורו, און זיי האבן זיי האבן זיי האבן זיי האבן זיי האבן איינגעוויקלט, וואס איז ויצורו? ויצורו איז ציילן געלט, וימנו ס'איז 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 בינדן געלט, יא ס'מאכן הונדערטערס, יא, ס'איז ויצורו וימנו את הכסף הנמנה בבית השם. so מ'האט געציילט, מ'האט accounted basically, דאס איז די ווארט, מ'האט accounted פאר אלע געלט, מ'האט געמאכט א חשבון פונקטליך וואס די income איז געווען, ונתנו את הכסף המושכר, מ'האט גענומען די געציילטע געלט, על ידי אותם המלכים הפקודים בית השם, מ'האט עס געגעבן פאר די contractors, ויוציאו און זיי האבן עס געגעבן לחורשי העץ, זיי האבן עס געגעבן פאר די פאר די woodworkers און לבונים און פאר די וואס בויען העושים בית השם, ולגודרים וואס מאכן די gates ולחוצבי האבן און די וואס מאכן די שטיינער ולקנות ולקנות עצים קויפן נייע העלצער פאר די ווענט ואבני מחצב און נייע quarries נייע שטיינער וואס מען דארף האבן לחזק בדק בית השם ולכל אשר יצא על הבית כחסך any expense וואס מען געדארפט האבן אך לא היתה בית השם מסיבת כסף מזמרות מזרקות חסות כדי כסף כדי זרקות מן הכסף מבית השם. very very important, און דאס איז א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך, יעדער איינער וויל, אויב איינער האט געלט און ער וויל spend ן געלט, יעדער איינער וויל spend ן די געלט אויף. אויף אויף די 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 designs און אויף די שיינע זאכן, infrastructure וויל קיינער נישט spend ן געלט, די city איז אויך אזוי, יעדער וויל spend ן געלט אויף א נייע פראדזשעקט, קיינער וויל נישט spend ן געלט אויף bridges און אויף roads און אויף און אויף די water pressure, די infrastructure איז קיינער נישט אינטערעסירט, און ממילא דא איז געווען א ריזיגע הקפדה, מען טאר נישט spend ן די געלט אויף סיפות כסף און מזמרות און מזרקות און חצוצרות, כל כלי כסף כל כלי זהב, טאר מען נישט מן הכסף המובא בית השם, כי לעושה מלאכה יתנהו וחזקו בית בית השם. דאס איז געווען א מורא'דיגע, דאס איז געווען די rule וואס יעדער האט געוואוסט, דאס גייט גיין פאר די נייע gate, דאס גייט גיין פאר די גודרי גדר און די בונים און די, יא, meaning צו fix ן די האלץ, מאכן נייע האלץ, צו fix ן די שטיינער, מאכן נייע שטיינער, די אלע זאכן, נישט בשום פנים ואופן פאר any decor, פאר any נייע שיינע כלי שרת, מ'דארף נישט קיין כלי שרת, מ'נוצט די אלטע, יעצט דארף מען fix ן infrastructure. וואס? נאכאמאל. Okay. זעהט זיך אויס זיי האבן נישט געוואלט די גאנצע distraction פון יא. איז איז אזוי. ולא יחשבו אנשים, נאך אינטערעסאנטע זאך, ס'האב שוין געזעהן איין זאך. ערשטנס מ'האט געציילט, אפאר הלכות צדקה לערנט די גמרא ארויס פון דא און דאס איז אלץ זייער וויכטיג. One, אז מען זעט, אלץ האט מען געציילט מיט צוויי מענטשן present. די כהן גדול מיט די סופר המלך. So עס איז געווען דא צוויי מענטשן present, by the way פון צוויי אנדערע institutions, איינס פון די מלכות, איינס פון די כהונה, albeit אין די תקופה זענען זיי מורא'דיג שטארק געקניפט און געבינדן ווייל די מלך איז א שטיף זון פון די כהן גדול, אבער איז דא דא איין representative פון each institution, און עס איז דא דא צוויי מענטשן וואס נעמען חשבון, מען געט עס, מען געט עס פאר די contractors, contractor טיילן עס אויס, אבער ולא יחשבו את האנשים אשר יתנו את הכסף על ידם לתת לעושי המלאכה, כי באמונה הם עושים. So, די קאסע פון הקדש האט נישט געבעטן פאר די contractor א פונקטליכע, don't try this at home, אבער אבער זיי האבן נישט געבעטן א פונקטליכע breakdown וואס דו האסט געדארפט די געלט, זיי האבן געבעטן געלט באמונה הם עושים. אין אנדערע ווערטער, לכתחילה האט מען נאר אויפגענומען איינער אין די בית המקדש אלס א contractor אויב ער איז איינער וואס מען קען trust ן מיט געלט. So, דאס איז זייער א וויכטיגע זאך. די באמונה הם עושים איז א מורא'דיג איז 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 רעדט רעדט מען נישט וועגן יעצט, מען רעדט וועגן ווען מען האט לכתחילה גע hire ט. לכתחילה האט מען גע hire ט אזעלכע מין מענטשן. יעצט יעצט פארשטייט זיך דאס איז א recipe פאר disaster, usually, אבער אין די case איז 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 האט מען אויפגענומען. די disaster האט מען דאך שוין געהאט מיט די כהנים. יא, אז ס'איז לכתחילה נישט געווען. איז דא איז עושי המלאכה באמונה הם עושים, און ממילא מען האט נישט געווענדט קיין חשבון. צדקה דארף נישט בעטן אייביג קיין חשבון, בקיצור דאס איז קאמפליצירטע זאכן, נישט פאר יעצט. כסף אשם וכסף חטאות לא יבא בית השם לכהנים יהיה. אבער נאך אלץ איז געווען כסף אשם און כסף חטאות, דאס איז מענטשן, דאס איז נישט וואס בנימין האט געזאגט, אבער עפעס אין יענע realm, און דאס איז אז ס'איז יא געווען געוויסע זאכן וואס איז נישט געווען פאר construction אין יענע תקופה, און דאס איז געווען ווען איינער האט צוגעזאגט לאמיר זאגן 100 דאלער פאר א חטאת, און א חטאת קאסט 80 דאלער, איז יענע געלט, די עקסטערע 20 דאלער, דאס האט נישט געמעגט גיין פאר construction. דאס האט יא געדארפט גיין פאר קרבנות, אזוי די הלכה, מען דארף קויפן מיט די קרבנות, איז כסף חטאות, כסף אשם, דאס איז געגאנגען לכהנים, אז די כהנים זאלן care נעמען אז זאל זיין קרבנות פון די געלט, אבער חוץ פון יענץ איז גארנישט געגאנגען פאר כלי שרת, גארנישט, נישט געגאנגען נישט פאר קרבנות אויך נישט. אלעס איז געגאנגען פאר פאר די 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 גרויסע infrastructure. און דאס איז די געווען די דגוש. יעצט, בעצם, יואש איז א unbelievable צדיק. יא? א מורא'דיגע צדיק. ס'ברענט אן די בית המקדש. אז יעלה חזאל. יעצט ווען שטייט אז, מיינט עס לכאורה חוזר על הראשונות. Meaning אז, אין די תקופה, און אפשר אפילו וועגן יואש, יא, אז, אז, אז יעלה חזאל מלך ארם, וילחם על גת והעיר אל כלא וישם חזאל פניו אל ירושלים. איז חזאל מלך ארם איז אויפן וועג האט זיינע אויגן אויף ירושלים. ויקח יואש מלך יהודה את כל הקדשים הקדוש יהושפט ויורם ואחזיה אבותיו מלכי יהודה. ואת קדשיו ואת כל הזהב הנמצא בבית בית השם ובית המלך. So אלע אוצרות וואס איז געווען, אלע גאלד און אלע זילבער און אלע fundraisers, אלעס, אלעס, אלעס מ'האט אריינגעברענגט אין די בית המקדש. וואס האט ער געטון מיט דעם? Okay. וישלח לחזאל מלך ארם וילך מעל ירושלים. און ער האט דאס אלעס געדארפט שיקן, so דאס איז לכאורה א גרויסע עונש פאר עפעס, עפעס, עפעס שטייט דא. ויתר דברי יואש וכל אשר עשה הלא הם כתובים על ספר דברי הימים מלכי יהודה. ויקומו עבדיו, און די עבדים פון יואש ויקשרו קשר. זיי האבן conspired קעגן אים, ויכו את יואש בית מילו היאורה הצידה, אין א פלאץ וואס איז בית מילו, אין די, אין די, אין די. אין די campus פון די בית המלכות אין ירושלים, היאורה צילה וואס גייט אראפ צו סילה, און ווער איז עס געווען, ויהי בן שמות, ויהי בן שומר עבודה ויקוי וימות ויקברו יוסף אבותיו בעיר דוד ימלך מצב בנו תחתיו. so, זייער funny. וואס איז funny דא איז אזוי. אנהייב האט מען א מורא'דיגע מעשה. מ'האט א מלך וואס איז אויפגעהאדעוועט געווארן דורך די גרעסטע הייליגע צדיק אין די וועלט. דורך יהוידע הכהן גדול. יהוידע הכהן גדול האט אים אויפגעהאדעוועט ביי די אין די בית המקדש. ווער נאך איז אויפגעוואקסן אין די בית המקדש? די איינציגסטע אנדערע מענטש איז שמואל הנביא. וואס איז אויפגעוואקסן אין די בית המקדש. ער איז אויפגעוואקסן ממש אין קדשי קדשים איז ער אויפגעוואקסן. איז וואקסט דא אויף א קינד אין קדשי קדשים א מורא'דיגע הייליגע בחור. און ויעש הישר בעיני השם ככל אשר יהוידע הכהן גדול. און מען זעט, ער איז focused, ער איז focused to the extent אז ער האלט מענטשן accountable, ער רופט זיי אריין, ער וויל fix ן די בדק הבית, ער וויל נישט קיין fancy, ער וויל נישט קיין זהב, קיין חצוצרות, גארנישט, ער וויל fix ן די בדק הבית לכל מה שיש שם בדק, און ער גייט עס נאך, און ער מאכט א סיסטעם, און ער מאכט די פושקעס, און ער מאכט אלעס, אלעס כדי אוועקצושטעלן די בית המקדש, און פונקט בימיו, צוויי זאכן, ערשטנס איז די דבר שנצטער בו אותו צדיק, meaning די עצם fundraising פאר די בית המקדש איז ער, חזאל מלך ארם, דאס דאס גופא האט ער געדארפט פארשיקן פאר חזאל, און דאס איז א חטא, און דאס איז לכאורה א פגם אין מהיכי תיתי, פארוואס זאל אזא זאך געשען אין צייטן פון אזא צדיק, דאס איז number one, number two, ער איז געשטארבן א מיתה משונה, ער איז געשטארבן דורך א conspiracy, צדיקים, דוד המלך, שלמה המלך, צדיקים זענען נישט געמאכט צו שטארבן אין א conspiracy, יא ווי אונז האבן געטראפן conspiracy מענטשן וואס זענען געשטארבן, האבן אונז געטראפן אין ירבעם בן נבט, בעשא, אחאב, און יהוא, און נישט אחאב, אבער אבער נישט יהוא, איך מיין די די דער וואס יהוא האט געהארגעט, יא, אחזיה, whatever איז ער געווען, די אלע חברה זענען געשטארבן אין conspiracy, זמרי מיט עמרי מיט די אלע חברה, אבער אבער דא א מלך יהודה וואס איז א צדיק, וואס איז פשט? so ס'איז obvious אז דא דא א massive cover up, און און די cover up, thankfully enough, אונז האמיר די rest פון די מעשה אין דברי הימים. so דברי הימים גיבט אונז א גאנצע מעשה וואס מען וואלט קיינמאל נישט געהאט. יעצט די שאלה איז, ערשט זאל איך זאגן וואס די מעשה איז. יעצט די key ווארט איז די אתנחתא וואס אונז האמיר פריער געזאגט. אונז האמיר געמאכט א גראבע אתנחתא, גיי צוריק צו י ב פסוק ג, ד, ג, שטייט ויעש יהואש הישר בעיני השם כל ימיו, א גאנץ לעבן איז ער געווען גוט, וואס האט ער געטון? וואס איז די ישר בעיני השם? אשר הורהו יהוידע הכהן. יעצט, אין דברי הימים איז מבואר אז מען דארף ליינען די פסוק אנדערש. meaning, פארוואס דארף מען דא לייגן אתנחתא? ווייל דא איז ספר מלכים, און ספר מלכים איז יואש הצדיק. און ספר מלכים cover ט אפ די נישט געשמאקע זאכן וועגן יואש. אבער נאך מען ליינט דברי הימים וועט מען זען. לאמיר צוריק קומען. so אין דברי הימים פרק כ ד איז דא די אנדערע האלב פון די מעשה. מלכים דברי הימים בית, לאמיר זען, לאמיר זען צו מיר קענען עס דא טרעפן. דברי הימים בית פרק כ ד שטייט אזוי. שטייט יהוידע געשטארבן. ואחרי מות יהוידע, נאך יהוידע איז אוועק, באו שרי יהודה וישתחוו למלך. פיין. איז די שרי יהודה זענען געקומען, האבן זיך געבוקט צו דעם מלך, אז שמע המלך אליהם. meaning זעט זיך אויס דורכן זיך בוקן צו דעם מלך האבן זיי אים אונטערגעקויפט, און און זיי האבן געהאט זיין אויער. ויעזבו את בית השם אלהי אבותיהם ויעבדו את האשרים ואת העצבים ויהי קצף על יהודה וירושלים באשמתם זאת. און זיי האבן משכנע געווען יואש צו דינען עבודה זרה אדער מכשיר צו זיין עבודה זרה, זיי צו לאזן אריינברענגען עבודה זרה, whatever it was. דאס אז ער האט געפייט קעגן עבודה זרה און אנהייבן ער געטון א ישר, דאס איז געווען אויס. וישלח בהם נביאים להשיבם אל השם, און דער אייבערשטער האט געשיקט נביאים, ויעידו בם ולא האזינו, זיי האבן נישט אויסגעהערט די נביאים. ווער איז געווען די נביאים וואס דער אייבערשטער האט געשיקט? ורוח אלהים לבשה זכריה בן יהוידע הכהן. זכריה, ווער איז זכריה? די זון פון יהוידע הכהן, די זון, זיין, זיין step ברודער בעצם, מען קען אים רופן, זיין step ברודער, יהוידע הכהן, דער גרויסער יהוידע, וואס ער האט מחנך געווען יא ככל אשר הורהו יהוידע הכהן. איז דער זכריה וואס זענען אויפגעוואקסן צוזאמען מיט אים איז געקומען, ער איז געווען דער נביא. און וואס זאגט ער אים? ויעמד למעלה העם ויאמר להם, כה יאמר אלהים, למה אתם עוברים את מצוות השם ולא תצליחו כי עזבתם, ענק גייען נישט מצליח זיין, נישט דא אזא זאך. ויקשרו עליו וירגמוהו אבן במצוות המלך, במצוות המלך! די מלך האט געהייסן מען זאל אים פארשטיינערן און הרג'נען, בחצר בית השם. מען האט געהארגעט אין די חצר בית השם. וועלכע חצר בית השם? די חצר בית השם וואס מען האט דא obsessively געפיקסט. מען האט דא obsessively געווען busy בודק בדק מאכן פיקסן נישט א די די מלך ער אליין אין די בית המקדש ווי ער איז אויפגעוואקסן אין די בית המקדש האט אזוי וואס וואס by the way אין די בית המקדש ווי מען האט געהארגעט די פרוי וואס האט אים יא meaning דאס איז אלץ געש basically נישט יהוידע ווי הייסט דער יואש'ס גאנצע לעבן איז אין די בית המקדש. ער ווערט געראטעוועט דארט, ער ווערט אויפגעהאדעוועט דארט, ער באקומט זיין מלוכה דארט, און זיין downfall איז אויך דארט. און זיין downfall איז to the extent אז אז ער הייסט אין די בית המקדש פארשטיינערן א נביא השם, זיין שטיף ברודער. און מיר גייען ווייטער. ולא זכר יואש המלך החסד אשר עשה יהוידע אביו ואמו. די כפיות טובה, by the way, דאס איז א זאך וואס די נביא זוכט ארויסצוברענגען מער פון אלעס. איז א כפוי טובה, נישט נאר ער האט געהארגעט א נביא, נהרג במקדש השם כהן ונביא, כהן ונביא by the way, פון וועם רעדט מען? נהרג במקדש השם כהן ונביא, פון וועם רעדט מען? יא, איז ער איז די, ער איז די, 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 די כהן ונביא. ויהרג את בנו וכמותו אמר, און בשעת זכריה איז געשטארבן האט ער געזאגט ירא השם וידרש, זאל דער אייבערשטער נקמה נעמען אין מיין בלוט, דער אייבערשטער זאל זען און נקמה נעמען. ויהי לתקופת השנה איז געווען א יאר שפעטער, עלה עליו חיל ארם, איז געקומען חזאל, און מ'האט געדארפט אויסליידיגן די בית המקדש, און די גאנצע מעשה, אה, יעצט פארשטייט שוין יעדער איינער די מעשה. אבער דארט שטייט אז יואש איז actually געווען, meaning אז בשעת די מלחמה, און און יעדע וואס איז געשען איז געווען יענע conspiracy, און מ'האט אים געהארגעט, און דאס, פיין, און אזוי האט זיך געענדיגט די מעשה מיט א מיתה משונה. יא, so חזל דרש'ענען די וישתחוו למלך אז ס'איז א גאט. איז פשוט פשט וישתחוו למלך ווייל מען קומט צו א מלך דארף מען זיך בוקן. יא, אזוי ווי נתן הנביא האט זיך געבוקט צו דוד. איז א חיוב, ווייל אפילו א נביא דארף זיך בוקן צו א מלך. יא, פיין. דאס meaning, ס'איז דא דא א חטא פון עבודה זרה. יא. Right. So, so, דא זעט מען א unique, אפאר זאכן זעט מען דא. ערשטנס, ס'איז זייער אינטערעסאנט, ס'איז דא דא א massive cover up, יא, ס'איז beautiful, אז אין ספר מלכים וואס בעצם רעדט ספר מלכים מלכי יהודה, מלכי בית דוד, ער וויל נישט רעדן די גאנצע מעשה, ער זוכט נישט צו רעדן קעגן די, קעגן בית דוד, און by the way יעצט דארף מען צוריק קומען און מען נעמט אראפ די אתנחתא דא און מען דארף עס ליינען אנדערש, און מען זאגט ויעש ויעש יואש הישר בעיני השם כל ימיו אשר הורהו הכהן הגדול, כל ימיו פון יהוידע הכהן גדול האט ער געטון הישר בעיני השם, אבער נישט נאך יהוידע הכהן גדול איז אוועק האט ער נישט געטון הישר בעיני השם. יא? יעצט יעצט וואס א אינטערסאנטע זאך איז אז מען זעט דא וואס ultimately ברענגט די destruction פון די בית המקדש. און דאס by the way, first of all תשעה באב רעדט מען פון די פון די מעשה, אם יהרג במקדש השם כהן ונביא דא א גרויסע כינוס אוועגן יא די בלוט פון זכריה וואס האט געבאבלט, מסתם האט דאס געזאגט אבער געמיינט מען רעדט פון זכריה הנביא, וואס זכריה הנביא, זכריה בן עדו הנביא אין בית שני, יא, מען רעדט, מען רעדט פון פון זכריה הכהן, מען רעדט פון דער נביא, ווען, יא, דו געדענקסט די קינות וואס זאגט אז ס'האט געבאבלט די בלוט, און נבוזראדן, דער רשע, יא, נבוזראדן איז געווען, וואס האט געפרעגט פארוואס דער באבלט די בלוט, און און מען האט געזאגט, און געברענגט, בקיצור, ס'איז זיין בלוט. יא, ס'איז א גמרא, און ס'איז דא א קינות אויף דעם. בקיצור, דאס איז די, דאס איז די זכריה, דאס איז די זכריה, דאס איז די מעשה, אבער בעיקר, דאס איז די מעשה פון די חורבן. כלומר, ירמי', איך מיין אונז האבן שוין אסאך מאל גערעדט פון די נבואה אין ירמי' פרק ז'. ירמי' אין פרק ז' רעדט, איז אין די בית המקדש, און ער שרייט קעגן די בית המקדש, און ער זאגט, לאמיר ליינען, ווייל ירמי' בשעת ער האט געזאגט יענע נבואה, האט ער זיכער זיכער אינזין געהאט די מעשה דא, so, so לאמיר, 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 לאמיר זאגן די נבואה anyway. איז ירמי' הנביא דארט זאגט אזוי. ירמי' זאגט. הדבר אשר היה יהיה מימי השם לאמר עמוד בשער בית השם שטיי אין די בית המקדש וקראת שם את הדבר הזה ואמרת שמעו דבר השם כל יהודה הבאים בשערים האלה להשתחוות להשם הערט צו יעדער איינער וואס קומט אין די בית המקדש כה אמר השם צבאות אלהי ישראל היטיבו דרכיכם ווערטס בעסער בקיצור אל תבטחו ידכם אל דברי השקר לאמר היכל השם היכל השם היכל השם המה זייטס, הערטס נישט אויס די מענטשן וואס זענען obsessed מיט די בית המקדש א גאנצן טאג און זיי זאגן היכל השם היכל השם. פארוואס ווייל די בית המקדש איז נישט די point. כי אם היטב תיטיבו את דרכיכם ואת מעלליכם. אלעס ווענדט זיך אויב ענק וועלן זיין גוט. גר ויתום ואלמנה לא תעשוקו. ודם נקי אל תשפכו במקום הזה. גיס נישט קיין ריינע בלוט במקום הזה. פארוואס? און נאר אזוי וועל איך זיין מיט ענק. זאגט ער נאכדעם, הגנב ורצוח ונאף ושפט לשקר וכת לבעל, דו גייסט טון אלע דיינע עבירות, און נאכדעם וועסטו קומען ובאתם ועמדתם לפני בבית אשר השתיק שמי עליו ואמרתם נצלני, און זאגן איך בין גוט, פארוואס און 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 דער בית המקדש גייט ענק געבן א הכשר פאר אלע השחתות וואס ענק טון, פארוואס ווען ענק קומען אין בית המקדש, דו ברענגסט א קרבן, דו ביסט א עובד השם, יעצט די אייבערשטער כאילו איז מיך שולדיג ווייל איך האב אים געברענגט א קרבן, און די בית המקדש גייט דאך אוודאי נישט חרוב ווערן ווייל ס'איז די בית המקדש, און היכל השם היכל השם היכל השם המה, meaning די בית המקדש איז די בית המקדש. די בית המקדש איז די ultimate, איז אזוי, איך ברענג א קרבן, זיך זיך מכפר געווען מיינע עבירות, און די בית המקדש, די שכינה, די שכינה איז דאך שורה מיט אונז ווייל ס'איז דא א בית המקדש, איז דאך אלץ גוט, זאגט די אייבערשטער געענדיגט, חלאס, נעם די בית המקדש פארברען עס איך דארף עס נישט, ס'איז א מערת פריצים, די בית המקדש איז געווארן א sanctuary פאר יעדע השחתה אין די וועלט, טו מיר נישט מיין השחתה, למה איך וויל נישט דא זיין, איך גיי ארויס פון דא. די אייבערשטער איז uncomfortable אין די בית המקדש ווייל בית המקדש איז געווארן א הכשר פאר אלע השחתות וואס מען טוט. די דוגמא פאר דעם איז יואש. יואש טוט אזויפיל פאר די בית המקדש, ער איז אזוי obsessed מיט די בדק הבית בדק הבית בדק הבית, אז די נשמה פון די בית, צו די extent אז ער קען הרג'ענען א כהן ונביא אין די בית המקדש. no less א כהן ונביא וואס זיין טאטע האט אים יא די כפיות טובה. בקיצור, וועגן דעם קען זיין איז א חלק פון די עונש פון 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 יואש האט געדארפט זיין אז מען האט אוועקגענומען די געלט פון די בית המקדש, meaning די אוצרות דאס אלעס וואס דו האסט פראבירט אריין צו פאמפן אין די בית המקדש, דאס וואס דו האסט געפאנדט דאס האסטו געטון, דו אליין זאלסט דארפן אוועקגעבן די געלט, דו אליין, ווייל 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 דאס איז נישט די point, די בית המקדש דארף נישט דיין געלט, די אייבערשטער דארף נישט דיין בדק הבית, די עיקר בדק הבית איז היטיבו דרכיכם במעלליכם, מאך נישט די בית המקדש א מערת פריצים, און אויב יא, גייט מען דיך הרג'נען און דיר שטארבן אזוי ווי עתליה איז געשטארבן, אזוי ווי די עתליה וואס וועגן זי איז די בית המקדש געווארן נאכגעלאזט, און וועגן זי איז אלס געווען, איז בעצם זענען ביידע געשטארבן אין די זעלבע פלאץ אין די זעלבע מיתה, זיי ביידע זענען געשטארבן דורך א conspiracy, זיי ביידע זענען געשטארבן מיט די זעלבע זאך, און און בעצם ס'איז א tragic מעשה, ווייל ultimately יואש האט אנגעהויבן מיט גוטע intentions, די פראבלעם נאר איז אז ווען מען ווערט obsessed אויף די בית המקדש איז מען מקריב פאר דעם די עיקר, די נשמה, די בית המקדש איז אזוי grand, ס'איז אזוי הייליג, ס'איז אזוי רוממות, ס'איז אזוי, ס'איז דא אזויפיל spiritual energy וואס גייט אריין אין די בית המקדש און ארום און ארום, אז מען sacrifice ט אויף די חשבון די עכטע values וואס בית המקדש איז געקומען to uphold. און אויב מען בויט די בית המקדש דורך corruption, זאגט די אייבערשטער, מוחל טובות די גאנצע בית המקדש, דארף נישט די בית המקדש. און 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 דאס איז בעצם די מעשה פון יואש. און ס'איז זייער א sad מעשה, אבער יעצט, meaning, אונז פארשטיי מיר פארוואס מלכים האט געוואלט cover ן אפ די מעשה, ס'איז נישט קיין געשמאקע מעשה, זיכער נישט אויב אונז שרייבן מיר דא דברי הימים למלכי יהודה, אבער למעשה ברוך השם אונז האמיר אונז האמיר דברי הימים, ווייל אויב נישט איז ממש, ס'איז מורא'דיג ווייל אסאך מאל מ'זעט א מעשה, און און ס'פעלט עפעס, אבער אונז האבן דאך נישט קיין שום וועג פון עס אנפילן, דא ס'איז זייער obvious אז עפעס פעלט, און דו האסט די מעשה, ס'איז א מחיה, ס'איז מורא'דיג, ס'איז ברוך השם פאר דעם, איז יא, פיין.